2 tahun yang lalu gue udah nge-review Keychron K3 yang gue bilang ini adalah salah satu keyboard mechanical low profile terbaik yang bisa kalian dapetin saat itu. Dan di akhir tahun 2022 kemarin, Keychron memperbarui line up Keychron K3 dengan K3 Pro. Kayak gimana kualitasnya dan apakah dia masih semenyenangkan K3 yang lama? Yuk kita bahas. Keychron K3 Pro ini hadir dengan wujud yang bisa gue bilang nggak beda jauh dengan Keychron K3 yang biasa. Tapi yang ngebedain ini adalah support fungsinya yang mirip seperti Q-Series. Kalian mungkin tahu ya, buat yang ngikutin Keychron, Q-Series itu punya satu keunggulan yang tidak dimiliki oleh K-Series. Kayak Q1, Q2 itu mereka bisa di-customize lewat QMK via sebuah aplikasi open source yang bisa kalian pakai untuk kustomisasi keyboard kalian. Dan biasanya itu hanya terjadi di Q-Series. Cuma untuk K3 Pro kali ini, Keychron ngasih dukungan tersebut. Tapi sebelum bahas ke situ lebih jauh lagi, gue mau bahas tentang bodinya. Secara build quality, Keychron K3 Pro ini masih sama seperti K-Seriesnya Keychron yang lain ya, terutama yang low profile, masih sangat rigid. Bodinya ini terbuat dari aluminium di bagian atas dan juga plastik warna abu-abu di bagian bawah. Mumpung lagi ngeliat bagian bawahnya, gue mau ngasih unjuk ke kalian kalau Keychron K3 Pro ini juga punya 2 kali adjustable fit. Jadi kickstandnya itu ada 2 sisi. Hal yang masih sama lagi dari Keychron K3 Pro dengan Keychron K3 itu adalah switch-nya. Masih ada switch untuk pindah-pindah antara macOS atau iOS dan juga Windows atau Android. Di sini juga ada switch untuk pindah koneksinya antara Bluetooth, kabel, dan juga dimatikan. Untuk kalian yang suka menggunakan koneksi kabel, Keychron juga ngasih kabel yang masih jadi ciri khas K-Series tanpa coiled cable, masih braided biasa, tapi udah cukup lumayan kuat. Nah, nanti kalau kalian mau ganti ke coiled cable, kalian bisa cari sendiri tuh di luaran. Dan setahu gua, Keychron juga ada jual coiled cable. Jangan lupa belinya di PTNM Tindo. Seperti Keychron K3 Pro ini disediakan juga untuk gua oleh PTNM Tindo. PTNM Tindo ini adalah distributor resmi Keychron di Indonesia. Bahkan sekarang, yang dulu-dulu masukin Keychron ke Indonesia melalui jalur lain, itu sekarang ngambilnya lewat PTNM Tindo. Jadinya kalau mau kalian garansiin juga bisa ke PTNM Tindo. Untuk langsung lihat-lihat barang-barang yang ada di PTNM Tindo, khususnya untuk Keychron, kalian bisa klik link yang ada di deskripsi di bawah. Kalau belinya nggak di PTNM Tindo, nggak bisa digaransiin ke PTNM Tindo. Sayang banget. Jadi pastikan kalian beli garansi resmi di PTNM Tindo. Kalau secara fisik itu mirip-mirip antara K3 dengan K3 Pro, terus yang bedain apa dong? Ini kan ada Pro-nya, harus ada bedanya. Nah, bedanya itu ada di keycaps. Kalau K3 itu dikasih keycaps ABS yang kebanyakan orang tuh nggak suka keycaps ABS karena gampang mengkilap gitu katanya ya. Si Keychron K3 Pro ini dikasih keycaps PBT yang menurut penggunaan gua selama hampir 2 bulan. Hampir 2 bulan baru gue bikin videonya. Keycapsnya ini enak banget, nyaman buat dipakai. Dia juga sudah memiliki profil OM ya, dan banyak banget dari kalian yang suka sama profil OM, mungkin Keychron ngedengerin masukan dari kalian itu. Keycaps yang dikasih ini menurut gua udah high quality, tapi tidak tembus LED backlight. Padahal Keychron K3 Pro ini punya LED backlight, kalian bisa milih mau beli yang mana, mau yang putih atau mau yang RGB, itu bisa kalian pilih. Tapi karena keycapsnya kayak begitu, LED backlight ini jadi cuma kelihatan dari samping atau dari celah-celah keycapsnya, nggak kelihatan dari bagian atas. Tapi buat kalian yang lebih suka sama keramaian dan keriuhan, mungkin ini agak kurang ramai dan kurang riuh. Tapi kalian selalu punya opsi untuk ganti keycaps-nya. Jadi keycaps yang sesuai dengan selera kalian. Bukan cuma keycaps yang diganti, Keychron K3 Pro ini juga punya opsi hot swappable dan non-hot swappable. Nah, yang disediain oleh PTNM Tindo ke gua ini adalah versi hot swappable. Dimana saat ini gua menggunakan Gateron Blue. Blue, saudara-saudara. Berisik. Nah, untuk saat ini switch yang tersedia itu ada blue, brown, dan juga red. Dan dengar-dengar Keychron K3 Pro ini hanya bisa
digunakan untuk switch-switchnya Gateron. Ini terkait dengan kustomisasi yang bisa dilakukan di QMK VIA. Nah, melalui kustomisasi ini kalian bisa atur banyak hal lah. Buat kalian yang keyboard enthusiast pasti udah familiar dengan namanya VIA gitu. Buat gua nggak banyak menggunakan pengaturan ini karena gua hanya menggunakan keyboardnya by default aja selama hampir 2 bulan belakangan. Layout 75% yang dikasih di K3 Pro ini juga menurut gua udah cukup karena semua function ini udah lengkap ya. Mulai dari ngatur volume, ngurangin volume, ngatur backlight, semuanya udah cukup ada di sini. Jadi gua nggak perlu buat custom lagi pakai VIA. Tapi buat kalian yang emang butuh, opsinya ada di situ. Makanya namanya Pro. So that's it video gue tentang Keychron K3 Pro. Buat kalian yang penasaran pengen beli, linknya ada di deskripsi di bawah. Langsung beli dari PTNM Tindo. Gue sangat merekomendasikan keyboard ini karena sebagai pecinta keyboard low profile, menurut gue ini adalah salah satu keyboard low profile terbaik. Tapi kalau kata istri gue pasti Nupi. Whatever, mau Nupi, mau Keychron, belinya di PTNM Tindo supaya dapat garansi resmi ya. Jangan di tempat yang lain. Kalau tempat yang lain pastikan juga kalian dapat garansi resmi hanya dari PTNM Tindo. Gue Dan dari Main lagi pamit. Itu aja ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.